Morgu lobi brada nanga sisa, di fu tu sonde baka Epifania. A wortu fu a wiki kmoto uit Johannes 1 vers 16. Fu di en bun ati bigi psa marki, meki wi alamala kisi a wan blesi baka a trawan. Di fu tu sonde baka Epifania. Fu di en bun ati bigi psa marki, meki wi alamala kisi a wan blesi baka a trawan. Johannes 1 vers 16. Tide na sonde 16 januari 2022. A dei wortu kmoto uit Psalm 105 vers 4. Suku fu Masra, suku a krakti fu en, tan suku en doro doro. Suku fu Masra, suku a krakti fu en, tan suku en doro doro. Psalm 105 vers 4. A leri wortu kmoto uit Lukas 11 vers 10. A sma di e tan begi e kisi. A sma di e tan suku e feni. Èn a sma di e tan naki, doro e opo gi en. Ete wan tron. A sma di e tan begi e kisi. A sma di e tan suku e feni. Èn a sma di e tan naki, doro e opo gi en. A singi 533 vers 1 nanga vers 5. Mi Masra, te mi de na sari èn te wan hebi miti mi, a no na yu mi mus bari, a no na yu mi mus krei. Mi firi mi ben naki futu, mi sabi taki mi du fowtu. Wan wortu moro mi e teki, ke dati switi na mi tru. Yusrefi mofo ben de taki, yu suku yu sa feni tu. Yu begi trutru, yu sa kisi. Yu naki doro, yu no misi. Mi Masra, te mi de na sari èn te wan hebi miti mi, a no na yu mi mus bari, a no na yu mi mus krei. Mi firi mi ben naki futu, mi sabi taki mi du fowtu. Wan wortu moro mi e teki, ke dati switi na mi tru. Yusrefi mofo ben de taki, yu suku yu sa feni tu. Yu begi trutru, yu sa kisi. Yu naki doro, yu no misi. Wan blesi dei, lobi brada nanga sisa, blesi.